Tekno Özel kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere Vestel'in BM301 bulaşık makinesinin incelemesini vereceğiz. Bulaşık makinesi düğmeden de göreceğiniz gibi 3 programa sahip. Ekonomik 50 derece, süper 50 dakika 65 derece, yoğun 70 derece olmak üzere 3 program bulunuyor. Süper 50 dakika programı 50 dakika gibi kısa bir sürede bulaşıklarınızı yıkayabiliyorsunuz. Her zaman olduğu gibi enerji etiketine bakacak olursak A++ enerji sınıfına sahip. Bulaşık makinesinin yıllık enerji tüketimi 258 kW. 3360 litre yılda su tüketimi bulunuyor. A sınıfı performansa sahip. 12 kişilik yemek takımı yıkayabiliyor. Çalışma sesi, gürültü seviyesi 52 desibel. Aynı zamanda kurutma performansı da A oluyor. Oldukça şık bir görünüme sahip bulaşık makinesi. Şimdi içine de kısaca bir göz atalım. Makinenin kapağında deterjan ve parlatıcı gözü bulunuyor. Parlatıcı kısmı, onun yanında da biraz önce açtığımız kapak, deterjan bölmesi. Buradaki gösterge beyaz gösterdiği zaman parlatıcının bittiğini gösteriyor. Makinenin kapağında kullanma talimatnamesi bulunuyor. Bu kullanımı oldukça kolaylaştıran bir yöntem. Burada yıkama talimatları ile ilgili bilgiler bulunuyor. Program takibinin nasıl yapılacağı, programın değiştirilme yöntemi, iptal edilmesi nasıl yapıldığına dair kapağın üst kısmına yazılmış durumda. Alt sepette kaşıklık ayrıca bulunuyor. Üst kısımda da ufak tabak ve bardakları koyabileceğiniz bölme var. Bağlantı hortumu çıkıyor makineyle beraber. Yükseklik ayarlı, gördüğünüz gibi ayarlanabilir raf bulunuyor. Makinenin iç kısmı bu şekilde. Bugünkü incelememiz bu kadar. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere.